Tuttut assigiinngitsunik uumasuaraqartut piniartunit ukioq manna nalaanneqallattaarput. Neqi isigiinnarlugu ajunngortortut ataani imaaliorlutik aallartittupajuugamik. Soorlu qullungiaasarsuit amittuaartut takisuut. Utoqqaat ulloqartinneqarnerat pillugu aamma nutaarsiassiissalluta marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tuttuni uumasuaqqat assigiinngitsut ukioq manna takussaasut piniartut oqaloqatitta oqaluttuaraat. Tuttut uumasuarallit pinngortitami qimaannarneqarpata qanoq sunniuteqartarnersut tuttunniallu nammineq qanoq iliuuseqarpata siaruarternaveersaarnissaat anguneqarsinnaanersoq akissutissarsiorparput. Yes. Qaammatit marluk tuttut piniagaasimalerput, qumaat, qumaarsussuit, miluuttut, tuttut kumai, tuttunniat ilai tamakkuninnga ukioq manna naammattuuisarput. Quttuata nalaani, taavalu timaani, kiasiisa nalaani ameeraanni erseqqaaruttartorujussuugamik. Ila amerlasoornermi. Nikkuliarallugu aallartileruttorlugu tuttut amittuaqqavilasatuaqqami aggortarput. Taava 3 minutsiunnanngilarluni taamatut aggorlugu manisereerlugu ataani neqi isigiinnarlugu ajunngortortut ataani imaaliorlutik aallartittupajuugamik. Soorlu qullungiaasarsuit amittuaartut takisuut. Aali imatut aggorlugu aamma pereernikuugalutik suli umarujoortut. Tuttut neqani uumasuaqqat William Poulsenip naammattuunngisaannarsimallugit oqaluttuarpoq. Makkua massakkut qumaarsussuarmik taaneqartartut. Naamik soorunami takussaanngilaq. Tuttuni uumasuaqqanut tunngatillugu Inatsisartunut ilaasortaq Jens Frederik Nielsen aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisumut apeqquteqarpoq. Tuttuni uumasuaqqat ilaat tuttut peqqissusannut sunniuteqarsinnaasut allallu inunnut napparsimalersitsisinnaasut Kim Kielsen akissummini ilaatigut nassuiaavoq. Nunatsinnili inuit tuttut uumasuarani tunillitsinneqarsimanersut pillugu nalunaarsorsimasoqanngitsoq aamma oqaatigaa. Immaqa pisarinerani taakkua marseqqinnaartalernikuuvugut. Ingammik taakku suaasitiisattut ila immaqa taakku uumasut nakorsanut apeqqutiginikuugakkit aamma. Taakku qanoq pisangaanersut taakkua uumasut nakorsaata imaattorunnginnami qiminulluunniinngu nerukkaatissaannginnami. Suut tamanut pisaramik. Tuttut qumaarsussuaqarpat piiarneqarsinnaasut innersuussutigineqarlunili nerineqassappat uulluarnissaa naalakkersuisoqarfimmit nassuiaatigineqarpoq. Qimaannarneqarnissaali pinaveersaaqquneqarpoq. Qimaannarneqarpat uumasunut allanut tuniluussinnaammat. Matooqqaarlugu qimanneqassaaq ikuallaaviliaanneqassasorluunniit innersuussutigineqarpoq. Taava tassa taakku eqqaamammi ingerlaannaq ilisarpugut taamaattumik nalaarsigaangat. Iluatigisaqanngivissorlunga isinnartariaqartartut. Uumasuaqqat uumasunut allanut siammarternissaat pinaveersaartinniarlugu naalakkersuisoqarfimmit ima siunnersuuteqarput. Tuttup neqaa uumasuaralik tamanut saqqummiinnartumik pinngortitamut qimaannarneqaqquneqanngilaq. Siammarterneqarnissaat pinngitsoortinniarlugu neqi naammaginartumik peersinneqartariaqarpoq nunamut matoorunneqarluni. Periarfissaatillugu neqi ikuallaavimmut qaninnermut tunniunneqarnissaa innersuunneqarpoq. Tuttuni uumasuaqqat pillugit paasisaqarnerorusukkuit Pinngortitalerifiup nittartagaani natura.gl-imi paasissutissanik amerlanerusunik pissarsisinnaavutit. Nuummi arnaq 82-inik ukiulik siorna januaarip 31-ani peqqarniitsumik toqutaanera pillugu suliaq Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi sapaatip akunnera una suliarineqarpoq. Angut 22-nik ukiulik suliami unnerluutigineqartoq ippassaq ataasinngornermi nassuiaatinneqarpoq. Taannalu pinngitsuunerarpoq. Toqungasup timaata assinga eqqartuussivimmi takutinneqarpoq, assilli sakkortuummata taakku illersuisumut, eqqartuussisumut eqqartuusseqataasunullu takutinneqarput. Assit eqqartorneqalermata angut qialerpoq, kiinanilu assaminik asseqqallugu qulliit kuupput. Angut sunnertisimaqqangaarmat eqqartuussineq sivikitsumik unitsikkallarneqarpoq. Angutip siorna nassuiaateqarnerata atuarneqarnerani angutip arnaq toqusoq taassumaluunniit ilaqutai ilisarisimanngikkai saqqummiunneqarpoq. Angutilli inissiaq ikuallatsissimallugu politiinut nassuerutigaa. Angulli allamik eqqaamasaqannginnerarpoq. Ikuallannerli aallartereersoq aatsaat silattuaqisimanerarluni. Angut aalakoorlunilu Ritalininik sunnertisimalluni politiinut aamma nassuiaatigigaa unnerluussisussaatitaasup atuarpaa. Eqqartuussineq ullumi aamma nanginneqarpoq. Siumut tunuliaqutaralugu Folketingimut ilaasortaq Aki-Matilda Høegh-Dam Folketingimi ammaanersiorluni sisamanngorpat oqallittoqalerpat kalaallisut oqalugiassamaarpoq. Oqaatsinilu danskisut nutsernianngilai. Aki-Matilda Høegh-Dam maani Folketingip ataatsimiittarfiani sisamanngorpat ammaanersiorluni oqallittoqalerpat kalaallisuinnaq oqalunniarluni Folketingip siulittaasoqarfianut e-mailikkut nalunaarutigigaa Folketingip siulittaasoqarfiata KNR-imut uppernarsarpaa. Fru Aki-Matilda Høegh-Dam. Aki-Matilda Høegh-Damip Folketingip siulittaasoqarfiata aalajangigaanut akerliunini takutinniarlugu taama aalajangersimasoq Folketingip siulittaasoqarfiata KNR-imut uppernarsarpaa. Siumut Folketingip ataatsimiittarfiani danskisut, savalimmermiusut kalaallisullu toqqaannartumik nutserisoqartalernissaanik siunnersuuteqaraluarpoq. Tamannalu siulittaasoqarfiup akuersissutiginngimmagu Aki-Matilda Høegh-Damip akerliunini takutinniarlugu kalaallisut oqaatsini qallunaatut nutserniarnagit aalajangissisimallugu ima e-mailikkut Folketingip siulittaasoqarfianut allappoq. Ajornartorsiutaasoq siusinnerusukkut maluginiarnikuuara. Aaqqiissutissamillu arlaleriarlunga siunnersuuteqarnikuullunga. Ilaatigut oqalutsimik iniminniinikkut. Tamannali ilissinnit pinerit tamaasa itigartitsissutigineqartarpoq. Naak atortorissaarutit Folketingimeereeraluartut atuinissassinnullu periarfissaqareeraluarluni. Kalaallit savalimmiormiullu partiivi Folketingimi ilaasortaatitaqartut Folketingimi oqalugiaatissanik nutserisitsinissamut qaammatit tamaasa immikkut 70.000 koruuninik tunineqartarput. Nunanit allanit nutaarsiassat saaginnariartigit. Nepalimi illoqarfiit pingaarnersaanni Kathmandumi ima isikkoqarpoq. Nepalimimi ulluni arlalinni siallerujussuarnera nunap sisoornerani kinguneqarpoq. Sumiiffiillu arlallit qarsutsiffiupput. Nepalimi illoqarfiit pingaarnersaanni Kathmandumi eqqaanilu illoqarfiit qarsutsiffiullutik. Inuit 217-it ajunaarsimasut, 143-llu ajoqusersimasut Nepalimi politiit paasissutissiipput. Inuillu maqaasineqartut ujaarineqaleruttortut nutaarsiassaqartitsivik AP ullumi allappoq. Thailandimi Bangkokip avataatungaani bussit atuartunik ilinniartitsisunillu angallassisoq ullumi marlunngornermi ikuallappoq. Ikuallannermi inuit 25 toqusimanissaat aarleqqutigineqarpoq. Ikuallanneq ima sakkortutigaaq allaat akunnerit arlallit qaangiunnerini iserfiginissaanut suli kissarpallaarsimalluni. Bussip ikuallalernerani 44 ilaasorineqarput, annattullu qanoq amerlatigineri aallaavigalugu qassit ajunaarsimassangatinneqarnersut naatsorsorneqartoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Thailandip ministeriunera misiginneqataalluni inuit attaveqaqatigiittarfiani X-imi allappoq. Bussillu ikuallannerani ajoqusertut nakorsartinnerannut aningaasartuutit Naalakkersuisunit isumagineqassasut ministeriunerup neriorsuutigaa. New Zealandimi illoqarfissuarmi Aucklandimi sapaatiummat rekordiliisut maanna takusaqarfigissavagut. Maanimi Eden Parkimi inuit 6531 sapaatiummat ataatsikkut haakarput. Tamannalu rekordiliineruvoq. Nunap inoqqaavisa maorit kulturianni qiteriaaseq haka pingaartinneqarpoq. Inoqqaanik allanik tikilluaqqusinermi, katerinnermi, sorsugialernermilu haka ileqquusimavoq. Qangalu sorsugialernermi ersisaarutitut atorneqartarluni. While the official number is still being counted because it's Pisortatigoortumik kisitsisit paasiniarlugu kisitsisoqaleruttorpoq amerlaqaammi, kisianni nalorninanga oqaatigiinnarsinnaavara rekordiliinissamut kisitsit qaangereerpoq. I can safely say that you have surpassed the record to beat. Ullumi ulloq naalagaaffiit peqatigiit utoqqarnut ullorititaraat. Utoqqaat siusinaartumillu sulisinnaajunnaarnersiutillit peqatigiiffiata tamanna malunnartimmagu najuuppugut. Kaffisunni. Godmorgen. Nummer qassigooq? Ataatsimoorniarpugut pereersimasut pillugit. Tamatta peqataalluarumaarpugut. Ullaap tungaani Nuummi utoqqaat siusinaartumillu sulisinnaajunnaarnersiutillit peqatigiiffiata aaqqissuussaanni utoqqaat ullorsioriartorlutik Pilutamut isaallattaalerput. Assut ullumikkut ullorsiornitsinni pingaartillugit atorusupparput utoqqaat atugaasa pitsanngorsarneqarnissaannut tunngassuteqartut ataasiakkaannguit eqqartulaarniarlugit. Utoqqaat ulluat ukiut 34-ssaanni ukioq manna naalagaaffiit peqatigiinniit ulloritinneqarpoq. Ullormilu matumani utoqqaat atugarissaarnerulernissaat anguniagaraat. Maaniittarneq utoqqarnut pingaarutilerujuuvoq. Nuummilu aamma utoqqarnit ullormi uani atugarissaarnerulernissartik oqallisigaat. Pingaartillugu utoqqaat ataatsimeeqatigiittarnitsinni eqqartortagaat unaavoq. Skattimut akiliisarneq. Taanna utoqqarnut atorunnaarsikkaanni pitsaanerusoq. Utoqqaat ukiorpassuarni aalajangerlutik innuttaasunik utoqqalinerusut. Utoqqaat siusinaartumillu sulisinnaajunnaarnersiutillit peqatigiiffiata imaqarniliartik una atugarissaarnerulernissaminnut siunnersuutigisatik akisussaasunut ingerlateqqissamaarpaat. Tassa pingaaruteqarami utoqqaat ulluanni aamma tusaaneqarnissarput. Aammalu siunissaq eqqarsaatigalugu kaammattuutigut aamma ukkatarineqarnissaat. Utoqqaat kisimik ullorsiunngillat, tamaani aamma timersoqatigiiffik Qeersaat ukiunik 25-nngortorsiortut naapippagut. Timersoqatigiiffitsillu ukiut angusaat taama amerlatiginerat ima siulittaasuata oqaluttuaraa. Tassa peqqutaalluinnarpoq ilaasortat siullermik. Taavalu soorunalimi siulersuisut. Taavalu aamma sungiusaasoqarneq. Taanna taakkua annerpaamik tunngaviupput pingasut pingaarnerpaavisimasut Qeersaat taamatut ukiut 25 angusinnaammatigut. Ukiunilu 20-ni Qeersaani ilaasortaareersoq aamma tamaani nalliuttorsioqataavoq. Ukiut 16-it allattuuvunga Qeersaani. Taavalu aamma sungiusaasutut pikkorissornikuullunga aamma sungiusaasarlunga. Nuannaaqatigiinneq inuuttannartarmat Susanne Isaksenip sila qanoq ikkaluaraangalluunniit sapernunani peqataajuartarpoq. Peqqutissaqarluarpormi. Pillugu utoqqaqatik ilagaluit qiimasut erinarsoqattaarlutik arpaqattaartut. Aamma taakkua tunniussarami nuannersumik. Qiimalluta assut. Happy birthday. Utoqqaat. Maanngaanniit utoqqaat ullorsiorneranni pilluaqquagut. Tamakkuupput marlunngornermi nutaarsiassaatigut, tassuugu nalunaaqutaq arfineq-pingasoqeqqa Illeq aallakaatinneqassaaq. Qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarisi.